Oke, kita akan menyaksikan terlebih dahulu dari palang pintu. Tapi sebelum itu, perkenalkan, saya Nadir Arianti sebagai Master of Ceremony pada hari ini. Diharapkan untuk yang tidak berkepentingan, silahkan untuk menempati barisan terlebih dahulu, biarkan fotografer yang lain yang mengerjakan tugasnya. Cari fotografer dadakan aja. Seperti itu dia yang deg-degan saya. Bu, ya, sebentar Bapak, bentar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami haturkan kepada keluarga besar calon pengantin pria, yaitu keluarga Bapak Aang Wangsami Harja dan Ibu Herwati beserta rombongan. Semoga rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala menyertai Bapak Ibu beserta rombongan di pagi hari yang berbahagia ini. Hadirin yang berbahagia, sebelum mempelai pria melangkah masuk, kita akan menyaksikan prosesi palang pintu sebagai bagian dari tradisi adat Betawi yang sarat makna sebelum memasuki area keluarga besar calon pengantin wanita. Akan ada prosesi palang pintu terlebih dahulu, sebuah simbol permohonan izin sekaligus adu pantun, adu silat, dan adu untuk keselamatan kedua mempelai. Izinkan kami membukanya dengan pantun. Nanti bisa dijawab dengan cakep ya, Ibu Bapak ya. Coba saya latihan dulu, cakepnya harus kompak ya Pak ya Bu. Baik. Pergi ke pasar membeli selasi. Selasi dibeli buah sidara. Rombongan desa sudah siap berselisih. Cakep lagi dong. Kini siaplah palang pintu dibuka bersama. Kami silakan kepada Sanggar Putra Betawi Cimanggis, dipersilahkan. Pelan-pelan aja itu, kan guru itu tuh. Pelan-pelan aja, mama udah teriak. Aja masuk kamu. Yang ini. Ini. Mana? Ini. Bapak yang itu kali. Ini. Yang ini. Iya itu. Ke dia. Lah, buset. Tenggorokan nelen apa tadi? Begitu suaranya itu. Lah, iya itu. Eh bang, ya barengan aja lu masuk kampung orang, permisi kagak apa kagak? Apa lu kata? Lah emang? Ada lu permisi kagak apa kagak masuk kampung orang? Emang juga? Oh, jadi ini kampung lu, Bang? Kampung gua. Buset. Sembarangan aja lu. Eh bang, lu kata lu bilang gua masuk orang permisi kagak apa kagak. Eh bang, assalamualaikum. Eh bang, waalaikum, makan pisang di atas papan. Bukan, jangan gua selampe. Siapa ini yang di depan? Ketemu serombongan baru pada sampai. Oh, jadi ini lu tamu serombongan baru pada sampai? Emang juga? Buset, tete, gua kata kali ini lu Oh, pada lihat dong udah pada rapi begitu. Oh gitu? Megang-megang kue. Buset, bukan apa-apa bang. Tamu yang lagi ditungguin sama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Oh begitu? Emang juga? Pas kalau begitu, Bang. Apanya yang pas? Tamu yang lagi lu tunggu-tungguin, tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa, Bang? Nih gua. Lu? Iya. Bang, modal kayak lu bukan tamu terhormat. Oh, terus? Tamu terlaknat. Dua kali. Kali hitungin. Buset, lu lagian. Le, Bang. Ngapa? Apa lu kata gua tamu terlaknat? Lah emang juga? Emang sebenarnya mah, Bang, gua cuma nganter kemari. Oh begitu? Yang tamu sesungguhnya juragan gua, Bang. Oh juragan lu? Lah, emang gua? Bukan apa-apa, Bang. Sebab janur kuning di depan banyak banget tadi gua lihat. Gua pengen cek dulu, gua pengen kontrol dulu nih. Bener apa kagak nih? Iya, gua lihat tadi. Lah emang juga kalau salah kan repot rame-rame. Nah, iya. Jadi lu mau lihat, mau kontrol dulu, mau tanya dulu. Gua mau tanya dulu. Boleh. Diam-diam di sini lu. Gua diem-diem sini. Jangan kemana-mana. Enggak. Liwat, liwat. Eh, mana sih? Ini. Mana? Oh, Oh. oh yang ini? Iya. Yang pakai baju hijau? Iya. Yang pakai Yang paling kacamata. gua. Oh ini putih. Waduh. Ini nih. Bang siapa namanya, Bang? Bang. Eh. Eh, pelan-pelan ngomong sama juragan gua. Kenapa gua digamparin kanan kiri gua? Enggak, masalahnya lu demen ngeteriak-teriakan, Bang. Jadi bagaimana? Pelan aja. Oh gitu. Ya Allah, besok lu mah. Wah, nggak salah lagi gua. Tadi gua kenceng salah, pelan salah. Sedang, sedang. Sedang aja. Oh begitu. Bang, siapa namanya? Siapa? Gua kata juga apa? Siapa, Bang? Tadi gua tanya. Ya. Bang, siapa namanya? Siapa? Bella. Lah Bella. Lah, kali cahaya lu. Tadi gua tanya. Itu mah perempuan, Bella. Coba lu tanya, ada cahayaan lu. Coba gua tanya. Coba lu tanya dah. Masih kuping gua masih awas. Namanya Bella, Bang. Kata gua juga salah lu. Siapa dia? Coba Bella nama panjangan nih. Lah terus? Namanya Aji Bella Wahyu. Oh begitu. Lah iya. Oh, Ada Wahyu. Ada Wahyunya. Lah, emang juga. Jadi Aji Bella Wahyu. Iya. Waduh, bener berarti kalau begitu mah. Lah kalau bener mah gua pengen masuk udah. Lah ntar dulu, Bang. Lah apa lagi? Bukan apa-apa, gua pengen tahu tujuan lu kemarin pada mau ngapain ini. Oh lu belum tahu? Belum tahu gua. Kedatangan gua kemarin mau ngapain lu belum tahu? Ngapain lu? Emang ke pasar beli kemiri ada awan warnanya kalem. Lah, terus? Buat apa Bang Haji datang kemari kalau bukan perempuan yang ada di dalam? Oh begitu. Emang Jadi juga? kemarin lantaran perempuan di dalam. Emang? Eh Bang, lantaran perempuan di dalam ada pantunnya. Apa dia, Bang? Tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Ya. Makan salak jangan sama bijinya. Lah, terus? Nah, kalau lantaran perempuan yang di dalam galak udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Masa juragan udah ada yang punya kan? Siapa yang punya kata juragan gua? Lu mau tahu? Lah emang benar. Pengen Nih, tahu gua punya nih. Ya. Ini yang punya. Nih, yang punya. Mana ini udah yang punya? Itu yang punya katanya. Udah yang punya. Pulang aja kita yuk. Pulang, pulang. Orang kali itu tukang jamu di depan aja. Nggak mau? Udah lanjut. Tambahin. Ah. Eh Bang, Apa? kalau kata juragan gua kagak ngerti. Dan kata kuburan Cina aku bilang Islam diajiin. Terus? Dan kata perempuan udah punya dia sekarang juga bakal jadi. Oh begitu? Emang juga? Nggak ngerti. Kagak ngerti juragan gua. Iya. Oh baik, kalau masih mau dijadiin juga mas, sekarang begini aja, Bang. Di langit ada bintang masa golok yang ada karatnya. Lah, terus? Pasang kuping terang-terang lu dengerin gua perempuan sini ada persyaratannya. Oh, ada persyaratannya. Ada persyaratannya, Bang, ada sembarangan aja lu. Buset. Apa dia persyaratannya? Kalau ada persyaratan gua pengen tahu. Oh jadi lu pengen tahu? Ya. Persyaratannya? Ya. Bener lo? Bener. Baik kalau begitu mah, Bang, nih hari jawara lu beda, jawara gua beda. Lah, jelas. Juragan lu beda, juragan gua beda. Ya. Nih hari di tengah-tengah kita unjuk dada, gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Oh gitu. Lah emang juga? Bang, masalah jawara Bang, tenang gua udah siapin Bang. Oh ada. Jawara semua. Tukang ojek. Buset, Kang Ojek lu mau kemari jawara. Ada nggak jawara? Lah ini tenang aja Bang. Tuh, eh Bang, ada satu lagi. Apaan lagi Bang? Paling enak mau beli baju ada udang nyelip di batu. Terus? Kalau lu maksa masih mau maju nih, lu hadepin gua punya palang pintu. Oh, gua kudu ngadepin lu palang pintu. Emang kalau masalah palang pintu, jangan ragu sama gua. Lah, emang Tenang apa? jawara gua udah gua latih semalam. Oh begitu? Ya nah, gua pengen tahu. Eh, gini aja. Lah tukang foto. Beda aja. Dia motong. Cuma aja nih. Palang pintu Bang, kata Palang lu. pintu. Ya. Ya, Bang, palang pintu gua ada pantun ya. Apa Bang? Bang, ada bolang bawa batu ke Jakarta bawa lilin. Terus? Jangankan palang pintu, palang kereta lagi kemarin habis gua jebolin. Buset, palang kereta dijebolin. Bener-bener lu. Palang kereta dijebolin. Eh Bang, palang kereta di pasar Minggu. Apa lu kata nih, lu tunggu, gua juga punya. Kalau punya? Lah punya gua. Barangan aja lu, nih. Nah, Bang. Lah kecil banget. Buset, kecil juga lu jangan lihat kecilnya. Pantun itu. Eh Bang, Bang, ke pasar membeli sawi, membeli pepaya nggak ada biji. Ya, terus? Kenalin anak Betawi jago silat dan mengaji. Oh iya. Cakep Tom. Ada lagi? Bang, gua lagi gula Jawa minta kayak benyek. Gua gaya gua ketawa muka lu kayak ketek bonek. Iya, ketek monyet tuh. Mandi makanya. Apa dong? Lagi nggak sih? Wow, tuh, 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 wush. Nggak boleh juga nih. Lah, sep, wo, Oh iya benar. wo, wo, awas. Lolok ya. Bye bye tong, bye bye tong. Bye bye tong, bye tong. Tuh, udah jangan banyak-banyak tuh. Ngecek selama gua Wah, iya benar. Malaman. Ngecek Takut lobet. Iya, gue ngecesan kodok soalnya. Bagaimana bang? Lah jadiin bang. Ada lo? Ada tenang aja. Tong. Ini aja dulu ya. Mau itu? Ya. Buset, buruk banget. Dan guru-guru gini juga bang. Oh, apa di jago? Turunan wali. Oh, wali songo. Wali murid. Buset. Kali wali songo. Mana ini lawan gua? Iya. Gua lawan lu. Kalau lawan gua bang? Iya bang. Bang makan buah, buahnya busuk, minumnya minum air gua. Terus lah jangan coba-coba masuk bang, ini wilayah punya gua. Oh, jadi ini wilayah punya Lah gua. iya, ini wilayah punya gua. Buset. Bang, kalau kata lu makan buah, buahnya busuk, minumnya air aqua. Cakep. Gua dilarang masuk lah terserah gua, Bang. Oh, jadi terserah lu. Terserah gua. Bang, lu tahu lalat? Lalat bukan sembarang lalat, Bang. Ada lalat di atas peti. Maksudnya? Silat bukan sembarang silat, Bang. Nih silat bisa bikin lu mati. Dia Ganteng orang gua. aja lu, Bang. Bang, burung gereja mengangkut sarang, sarang dibikin di rumah bertingkat. Nah. Enak aja Terus? lu matiin orang, emangnya lu malaikat? Buset, gua malaikat. Tahu, Bang. Gua punya lagi, Bang. Keluarin. Kelap kelip lampu dipanggil dikasih minyak dia nyala terus. Jangan kedip, jangan meleng. Lu lihat nih gua punya jurus. Pegangin, Bang. Lah, tuh. Oh, oh, oh. Lah, sedikit banget itu. Jangan banyak-banyak. Kasih tong, kasih tong. Kasih tong. Gua juga punya, Bang. Iya. Tuh, lu lihat tuh. Oh. Tuh jawara gua tuh. Oh begitu. Tuh. Oh iya, Boleh siap tuh. Lah, Bang, gimana jadi? Dan jadi terus. Jadi terus nih. Siap ya? Wes. Awas, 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 awas. Bye-bye tuh mundur-mundur terus, mundur-mundur terus, jengkang lu. Wah dia mau bener-bener datang, bener-bener tong kalau begitu tong. Iya, jangan bikin malu lu. Tuh, tuh. Nih, siap nih. Lah, biar kecil juga bang, bisa jatuh. Gua kata menang. Gua kata apa menang gua? Jagoan gua. Lu kan menang. Gimana sih? Ini aspal mulu. Lu menang kan? Kalah gua, Bang. Kalah. Kalah ini gua. Buset tuh segitu aja kalah. Bocah kecil. Lumayan dia ada Ya Allah kalau bocah TK, ampun Biar gua. kata kecil-kecil juga bang, cabai rawit. Gua TK baru lulus bang. Lu bisa lah kalah lu. Ampun. Mau dibolehin kalahin bang. Mana lagi bang? Ada lagi. Nggak boleh kasihan. Lu nggak lihat tuh di belakang Jawara semua. Buset banyak juga bang. Wah, di sini kampung Jawara, kalau mau tahu. Iya benar. Set. Lu siap-siap situ lu. Ya gua siapin. Jangan mana-mana lu. Ya. Cedok, gua cedok. Lalu, lalu, mau. Nah, Anak siapa itu? Hah? Itu anak siapa? Ini yang bener jawaranya. Lu bagaimana sih? Lu tadi di sono lu. Pindah ke sono. Ya Allah. Panas. Jadi sih ini mah. Panas. Lu pakai mic nggak? Pakai lah. Lihat terbalik. Saya main ganggu. Ini lagi bang. Gua Tadi kalah, yang Bang. Gua kalah. tadi yang rada gede kecilan. Rada gedean dikit gua kasih lu. Lu kalah tuh. Gua kalah, gua Lu kalah. kalah. Iya. Tenang aja bang. Mana lawan gua? Gua lawan lu. Buset, tempat begini. Yes, sialan lu. Barangan lu kalau ngomong Eh bang, bang, jangan gitu. Gak boleh begitu, mandi makanya. Kalau gua masuk gadang kan latihan bego. Eh bang, binatang terang namanya kudang-kudang di tempat sini dia kan. Terus? Terang aja teman gue bisa menang dari pagi, dia belum sarapan. Oh, jadi udah sarapan. Belum, Sam, gue juga belum. Eh bang, jalan-jalan ke depan berangkat habis johor. Mantap. Dia kata dia udah sarapan, bentar lagi lu yang bikin konyol. Buset, saya bikin konyol gue. Iya. Eh bang, kalau kata lu jalan-jalan ke depan habis johor, bangun pagi sebelum subuh. Terus? Sebelum lu bikin gua konyol, lu duluan lu bikin rubuh. Buset, bikin Lah, tenang aja bang, gak usah lama-lama bang. Bikinin gua kopi pahit, jangan sekali-kalinya lu gulain. Terus? Gak bakal sampai 5 menit, lu duluan bakal gua kalahin. Buset, lu kalahin gua. Lah, tenang aja bang, buat ayam mah apa yang kagak. Nah, bang, Naya mau diambil gimana bang? Hah? Naya apa? Lah udah mau diambil sama dia. Ya udah jian aja dah. Nah, kalau dia gua duluan ya. Ya. Lu jadi semuanya ini. Ya. Saya marah banget ya. Dia masa aja gua juga aja dah. Nah, udah buru, maju dulu maju. Eh bang, balik kita bakal sopi gak anak kampung terbang Diawan. Cakep. Pantun nih gua. Buset. Eh bang, jangan tadi bang bertiga sekampung lagi bakal gua lawan. Buset, orang semua itu. Kampung budek. Buset, jangan digambar lagi. Panas, ini panas. Gimana nih? Terus. Terus. Ayo berantem tadi. Berantem. Ayo. Ayo. Main bang. Oh. Kasih yang Ayo bang, lanjut terus. Jangan malu-maluin toh. Masa lu kalah? Ya nggak bakal kalah. Udah coba. Boleh. Sikat bang. Up, up. Nah tuh. Up. Wah. Lah, iya benar. Iya Benar, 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 benar. Iya. Oh, balik kaki gua saya kewan ini. Bisa. Boleh. Lagi. Nah, ayo kagak gentar gua. Kan gua kan demi dia, ayo udah. Iya. Mas, Buruan. Ayo. Bu boleh kan bu? Wah, Iya. boleh. Boleh, tenang aja. Ya. Terus. Nah, dia. Udah gua dikit lagi gua masuk ini. Ini mau dia. Pakai data. Gimana sih? Lu gimana sih? Ini mah bukan ini mah bukan mau dia. Lu dia. Sap. Lu ampun dah. Gua kasih. Yang beneran, main yang beneran. Iya. Iya tuh, lu. Ronda. Golok. Lu jangan bikin malu ini buset. Baik, Ini ditontonin masyarakat sekitar ini. Kasih unjuk, kasih unjuk. Bebek, bebek. Golok, ini golok. Udah, hancur golok lu. Awas, bebek. Jat. Weh, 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 wes. Wah, malah menyala itu. Weh, Jat. weh, Hop. aduh. Eh, tenang aja lu. Weh, weh. Oh, tuh. Oh. Bebek, golok, golok, bebek. Waduh. Eh, rebut lagi golok lu. Ya. Lagi kalau main balap itu cara kita mah lambung taruh dulu lemari ya, ya. Ah, bener-bener dah. Lanjut dah. Ayo. Tong, dia Romano main bener-bener banget ya, Tong. Iya. Gua bilang demi dia, ayo. Ampun, dah masih aja. Ayo. Ya, kalahin, kalahin. Buset. Ah, eh, eh, Jat. weh, awas. Jat. Eh, weh. Waduh, habis dah. Habis nih. Samperin. Tentu, kalah tuh dah. Udah begitu. Mana dia? Eh, lanjut. Eh, buset deh. Udah. Nanti aja. Eh, bener-bener nih orang nih emang ya. Lu menang. Ayo. Ya udah dia buat lu tapi duit palang pintu lu buat gua. Ya, coba aja. Kagak dikasih pilihan gitu mah. Eh, bagaimana ini? Buset lu, kalah tuh jagoan lu. Buset kalah lu. Lah bang di rumah mas mas, gua mau dapetin cewek nih, gua udah Buset lu pakai ikut-ikutan. Iya. Bilang ke gua, semangat banget kata dia Lu gitu. mau apa ini? Lah gua, Lu maju, maju gua. Lu mau maju? Iya. Buset, masa lu maju gua mundur? Buset. Baik bang, bukan apa-apa no, biasa lu panasan. Ya iya benar makanya. Nih layarnya kalau mau tahu. Eh gua tandanannya. Oh, lu tandanannya. Lah emang enggak? Baik bang, kalau begitu mah kita penentuan di sini dah. Ya. Bang paling enak ke rumah Po Juju, Po Jujunya lagi dandan. Lah terus? Nah, kalau emang lu maksa masih mau maju nih, latihan dulu gua punya badan. Oh, gua kudu ngadepin lu, ngelewatin lu punya badan. Lah emang juga. Emang paling enak sayur sawi, undur-undur kakinya patah. Lu kenalin gua anak Betawi, nggak bakal mundur walau selangkah. Oh begitu. Emang juga. Emang sekarang banyak acara ada Bang Agi baca koran. Terus? Sekarang lu bisa bicara sebentar lagi gua kirim ke kuburan. Buset, geblek kan Lu kok mau kuburan? Lah terus? Buset, eh kata lu Bang Agi baca koran. Betul. Kalau kata gua Bang Iwan Menten Jidor. Lah iya. Sebelum lu ngirim ke kuburan, lu dulu. duluan gua bikin kojor. Lah, nggak ngerti juga ini Nah, dia. emang juga. Emang kerukut. Kali Simanan. Lu pikir gua takut? Nih, lu lihat gua punya mainan. Nah iya. Tahu bang, ayo. Hup. Mantap nih, tuh kan, abis lu. Ah, Gitu aja bang, jangan banyak-banyak. Ayo. ayo. Ini hari penentuan nih. Seh, tuh. Bye-bye lu bang. Saya pakai bye bye ya. Tangannya keras banget. Sering ngumpulin ini kan. Bambu. Nah, habis polo itu. Hancur. Udah. Cia pakai bye. Selfie. Cia. Dia latihan iga tuh kena. Dia gimana sih? Iya, kena lagi. Iya. Iya. Masa bentar doang ini? Bang, taruh. Lewe. Ini kan adik abang ya? Aduh. Adik abang suruh berantem masa? Udah. Agak bisa masuk ini mah. Udah Pak RW tambahin apa? Saya tambahin. Udah tambahin. Nggak jadi terus masa jadi kagak jadi masuk juragan gua. Begitu. Ya iya. Mesti keras dia bang. Gua main golek dia. Nih lihat nih. Habis sudah kalau dia udah main golek mah. Tenang aja. Tuh. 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 Iya lagunya mau ngomong. Lu ngapain? Ya, tawain cakep dia. Iya. Kan, tawain nyari cewek dulu sih lu. Iya. Kan. Apaan? Ini dia udah main golek aja, gua takut banget bang. Emang apa? Lah kan gua belum kawin. Iya. Apa? Lah kalau kena gimana bang? Gak apa-apa lu masuk. Gimana ini? Nah jadi terus bang. Siap-siap lo. Ya. Ini gua mau bacok. Buset. C. Lah bener-bener dia. Siap bang. Ayo bang. Ya, gila. Hati. Tangkap dah ya. Ya. Lah tenang gua ambil. Ambil. Lah iya. Iya dah. Lihat dulu, lihat dulu. Emang ini baru golok lu gua ambil. Dikit lagi mak lu gua ambil. Ya, semuanya kan sama. Gimana sih? Sama. Heran banget gua. Lu jangan sampai gua bilangin ya. Ya, ya. Gimana ceritanya sih? Gua di sana dimusuhin, gua di sini dimusuhin. Gak punya temen gua. Sabar dong, sabar. Lu kalau nggak gamparin orang jangan begitu. Nah, Kasih tahu. ada yang mau abang nomor jual nih. Begitu. Kasih tahu, kasih Kalau tahu. gampar itu jangan begitu. Ya. Nih, tuh. Udah bang, udah megang golok lu kan? Gua sih udah kesel banget ini. Jadi ini habis gue. Lah, Siap. Tangkap. Udah. Wes. Siap. Sa. Pantesan aja cewek lu mah diambil mulu. Lah golok diambil lagi aja. Tenang apa dulu? Lu tadi mak gua mau lu ambil. Ya. Berapa lu gua ambil? Sama aja bang, buset. Oh, balik juga kan? Ya ampun. Siap nih, ya. Awas. Iya, elah. Pakai jatuh. Gimana? Bang, gue nanya pelan-pelan ini, mohon maaf ini abang gue ini. Iya. Bang, tadi gue suruh ngelewatin lu punya badan. Nyerah bang. Gue lewatin bang. Ampun, Iya. Gimana? Gimana dilewatin mentang-mentang abangnya? Ini abangnya. Gimana sih? Enggak, gua bukan apa salah dilewatin ya. Gimana? Kaki gua tai kucing. Iya, emang saya. Sembir aja bang. Iya. Jadi bagaimana bang? Baik kalau begitu dah, nyerah dah bang. Kalau begini gua akuin dah kehebatan lu semua. Baik sebelum rombongan masuk, ayo mau pantun dulu bang. Ada lagi bang? Jalan-jalan ke Manado, pergi berlari kita ke taman. Yang Ya. begini cocok dijadiin jodoh sekaligus mantu idaman. Alhamdulillah. Sebelum serombongan masuk, ayo mau ngucapin dulu ahlan wa sahlan. Ahlan ya, marhaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita beri tepuk tangan untuk Sanggar Putra Betawi Cimanggis. Sebelum memasuki area acara, mempelai pria dipersilakan untuk keluarga dari calon pengantin wanita untuk